Ladak Rongkhang constituency arlo pini dak Rongkhang constituency committee pen aphan pon, pini cherok tok amei anparta ilitum dak Phoiso pen arat pen chepahamphang amei along mei chari pon mei ahem phoki hai. Lapen labangso amei along alohi sarpo aman pen nangchetongdun akehai J I Kathar, IAS retired, APHLC ameiphu, anparta pongchunbang akehai Sarkiri Rongphar, pen kechenglok tiripi along songjapo songjapi kedo-an, pen dak LA along songjapo songjapi, lapen dak Rongkhang, anparta kaprek kaprek a constituency pen nangchetongdun songjapo songjapi, dak chetong nelipo nelipi aphurun, riso nimso aklimang aphan, kadokave aphan neli lamjai je aphan nelitum aphan neli ning aklongsi pen kachinghon akardom pajir-iklo, kardom. Apor ke pini ta en-un-elo jo, lam kethanji dolang, lasi neli ta thihek pensi kapatai aphan neli ta bor-i ponpo. Neli kechengsi alam pini dak nangtum athengno lam kejai kangtung abang ke lahelo, pini jasemet pen abang ke ilitum dak Rongkhang arlo arat pen pini dak APHLC along nangchehamphangdunlo, lasi pini bang ko-an arat si dak kevang ma. Nanglitum kadokave aphan ilitum asong ahin pen ning aklongsi pen nanglitum aphan chorolo athema labangso kachesong ke lake komatne aphan pekret nang, komatne aphan ingthur nang, komatne aphan langselet nang, komatne aparty aphan itum ber nang pu aphan laso akachesong ke kangthur kali. Laso akachesong ke ilitum klemkle pulotangte akhei si virdetpo, alongle si virdetpo, jokjelo, klem bang avelo, itum thurthur phete pusi keklem. Lasi labangso kachesong along pini dak nangtum Rongkhang ahomosti pen sitame, dak Phoiso pen sitame nangtum apor ateng pen dak jakong bhara nangkepadun thek apot nelitum ning sampiklo lapen nangtum aphan non labangso achatai along nangchiningri abang ke lahelo, nanglitum nangche-odunri. Labangso kachesong chunche tik ke nangche-odunri, nanglitum aphan ning aklong nangchiningrilo athe nanglitum nangche-odunlo pulotangte matha-iknon, laso longri longpat ke avelo, nangli ta avelo, neli ta avelo, ephrang ta avelo. Labangso akhei sining pirthe dure tik, labangso akhei longri dobom nanglang pulotangte arpu kedeng nangji ke nangli pen nelilo. Akaprek ke avelo, komatne aphan chonghong thai avelo, komatne sining angsong pen dak longle along nangkulang, komatne longle arlo pen ingbop phun si nangchonlang pu abang ke avelo. Non ilitum kedo phrong angbong si ilitum si klem nangpo, ilitum si chepangtang nangpo, anu kaprek ke jok ta avelo. Borok. Non la hala Karbi alam aki pechan nangji pulotangte kosonlo pu kechethan ason. Karbi alam ke komatne ke ningjelo ke di. Komatne atum ke ha Bihar pen Orissa, Jharkhand pen vangsi Karbi alam pechan nang pu ke nangjelo ke di. Nangli pen neli. Lam kepechan ke nangli pen neli kachingki ahut si Karbi alam chingki nangpo, pechok nangpo lahelo. Lason hak si inglong aso kan ma kedo-an methang methang alam pen chingki chethansi elam eki ke lake rengbompo. Ilitum le kachingki kangton lote kevirlo laso alam ke. Lake theklonglo. Lason thakthak si laso alongri longpat labangso akhei ke nangli pen neli keklem kangtonlo pulotangte lake kejutlo. Lapen party dopik, BJP do-i, Congress do-i, ha Aam Aadmi Party do-i, ASDC do-i, kaprek kaprek party dopiklang, APHLC ta dolang. Labangso aparty do-an angbong pen koloso aparty aphansi chongvai nangpo, koloso aparty aphansi kroi nangpo pu la kacharju dolo, la kamatha dolo pulotangte ethebetlo, don tu kamatha ningke. Ethebetlo. Koloso aparty si longri longpat lapen khei aphan keklem ma, hala abang chini unlo pulotangte joipik. Lapen laso kachiniji aphan asungse ha lo ingpur damsi koloso apharo mo ketok ne ho pu la kiri ne kenang masi ave. La-an kesung ta kali. Non langdamlo pulotangte nangli party do-an pangbar thainon. Koloso aparty alongsi khei alam kaningje dak hai abang dolo. BJP along ta haihelo. Lapen Congress along ta haihelo, lapen along kaprek kaprek aparty along ta lason ke khei alam ke itum ningje dak, ningje dak ke haihelo. Non dak APHLC asong alongsi, labangso asong si rat aphan kethan ke lake labangso a-Karbi Anglong ke lake ilitum khei isi, ilitum inglong aso isi aphansi lake panong chotlo pu kaningje asong ke la-an detlo. Anpar ke avelo. Neli batai si lam kachethan alam neli nangthan-ikpo. Lam thama dolo. Halaso ke Congress along aklembangphu pensi lam thama dolo. Halaso lam thama kedo along lam kachethan abang lapulo. Alanglitum maithai kedo along, ha konane konane angtan pen kevang akeche kebe atum pen anta latum ke meeting alongsi dora builo. Arpu ta latum ke lapusi chebak rapetlo, dora builo. Halaso ahut neli pudunlo. Kopusonsi dak Karbi Anglong arlo ilitum ha angtan pen kevang atum aphan ilitum dak arpu kipibomnang, kosonsi dak ilitum adim along kepekbomnang pu neli arjulo. Halaso lam nangkevoi lam nangthang abang lahelo. Party along ke khei alam abang avelo pusi pu. Nangtum munthi tha. Elomso munthi tha. Party along ke khei alam abang avelo pu. Ante khei aphan ye komatlo klem nang ke ante? Komatlo klem nang ke? Hala a-party alongsi khei alam abang avelo pulo tangte, laso a-party ke lake khei aphan thirthir nangji, rengver nangji, mo sining pirthe ru beti ka dobom nanglang pu akamathasi avelo lake. Avelo. Lasi party ta kangvai nangji ta joipik. Lasi pini dak ilitum dak chelang thailo. Dak ilitum pini ingni rapet. Nangli pen neli dak chepathengno phrong dak chelang thai tha, ilitum amei along konatsi ha angtan pen kevang abang dak do ma ho. Dak ave ke di, dak ave. Lahelo, APHLC akemang, APHLC akachesong ke lahelo. Lasi don atum rat atum, neli minute 4 avelo. Oh, ini ada selam thane patingo dak ko. Lasi non neli ethe alam ningje ko, la ethe alam lasi kapituji aphan neli bor-i ponlongpo. Non neli non aphisi non kethanpo je alam abang lahelo, mohet pini Rita Kramsapi ta pulo. So-arlo atum ta, sopinso atum akachesong along ilitum ta aphi aphi arjap dun nangpo, aphi aphi arjap dun nangpo pusi pu. Lasi Karbi akhei along ilitum aphurkimo le chiphurdam pusita, so-arlo atum kachesong along ta itum aphurkimo do. Rongpharpi Rongbe akumlin ta ha Diphu rongsopi, hadak rongsopi angbong alongsi arjap tanglo. Rongpharpi Rongbe ta Parok Recho atum dak Karbi akhei aphan kacheneng ahut ke alanglisi chohum joksi atehang pudun dak abanglo. Angthin kethe lapu-an. Si non akai ke kopine chir dopak pine or nangji pu akai ke kalilo. Sita neli kipuji pu abang ke kachesong along ke pini arni anta so-arlo atum ta kapaphrangji ajakong ke do. Lasi labangso asong nelitum klembom ahut kecheng along ke so-arlo atum ingarpik, sita non abang ke thekthu longlo. Along tin amei along ta so-arlo atumsi aphrang arjaplo, so-arlo atumsi dak aphai ke-ong theklongbomlo. Lasi so-arlo lapen sopinso ilitum kadokave itum klem rapet, la ingkling isi itum klem rapetlo pulotangte laso akachesong ke lake kechunchedetji alam amatsi lake avelo lake. Nangtum ning theklong pen le labang ke do-iknon. Neli ahin pen kipuji abang ke la-an penlo. Lasi pini dak Rongkhang a-constituency arlo neli minute 5 6 vet sita neli ning aklong alam nanglitum aphan nangchethan long apot, lapen nanglitum aphan nangparju long apot neli ning sampiklo, lapen kevangji lang nelitum puthot along kaprek amei along le do-an alam sita nelitum chingki chethan pon nang, lapen non kejutsi abang ke nanglitum pini dak kevang atum an sitame phirphir pensi labangso asong along ke dopo, laso kachesong laso kemang chunche tik abang ke nangtum dothippo pusi neli ahin pen ning thelo, neli lamthe pon velo, kardom.